Koi mas ni por, koi din ni poro bo lama chengnai chwngno kisa bo khai thang rikhe chwng tini chwng bo tabuk bisingo no chwng twisa phainai chwng. Ekটু পরে, একটু পরে। Acha, kok hwnkhe hai se, tabuk je o lama, o lama to World Bank no hoite already project to bo sanction wngkha. Dhoro na 1-2 mas nangnai, ang porke chini je process te 1 mas rok nangnai, dhoro na 3-4 mas, ha? Lama hwnkhe chwng je minor মানে higher secondary school tongo chini. Ekdom osubida, sasa ta bisa jaya khe, ta o sasa ta phaiye nai di, hwnkhe obostha, obostha ekdom kharap, aboni guna chwng baidhokota aro ma phaimse. Are khe chwng bo tongthokile phaiya do. Mane baidhokota yokya khe chini sarok kosto ni khe chwng ma phaimse. Actually, nongni kok ekdom, nongni kok ekdom, nongni kok ekdom valid no. Ang jokhon join khaibaiya, nongni o lama no sobse hamya. Kintu chini oro kuno fund bo kwrwi, chini agreement bo kwrwi, ang kuno khaimaya. Already chwng estimate bo rohorkha. Kintu chwng to bono chini tabuk je kwtal BDO phainai, bo nijeno bo bai gurikha, bo nijeno je o lama, bo nijeno project sanction khlai rwkha. Khe tabuk o kokdin age World Bank project phaibo naibo thangkha. Khe chini je bo kokdin age track wngkha. Khe tabuk orno hoite nwng o je Lambra Bazar porjonto minimum to 4-5 kilometer. Nwng o jodi throughout carpeting khaina thang khe abo sombhob ya. Abo World Bank project ni hoite je rang sanction phai khe already wngnai, norok abo sinta ta khaidi. In the meantime, chwng je o je require maintenance khaina nangmani, nong bai kok saino chwng khlai rinai. Jese khaina, kintu chwng ekdom kosom khaina, ekdom mapti hai khe abo le chwng khlai rimaya. Ang chekar kok saya. Ake Ekchori, ekbare Ekchori hoite, abo mase, mase ne, obo. Khna di, khna di bai, khna di bai. Khna di bai. Yani po. Lama joto, lama ang bai, ang nong bai chekar kok sakla. Jese dorkar nang chwng khlai rinai, kintu at present joto no carpeting khai de abo le chwng ang chekar kok saya khlai rimaya. Chini project sanction wngjak tongo, jemon o Sogoroti Uchai para. Main road ni hoite, ang tam bazar kamo abo, Debosuri bazar ni hoite, ekdom Holy Cross porjonto kaisa sanction wngkha. Tei oro ni hoite ekdom pura o Lambra bazar o hospital porjonto sanction wngkha. Ye o kwchar thani, o kwchar thani je lama tongmani chwng maintenance khlai nai gari cholina moto. Joto kisu, joto kisu ekdino sanction wngya bai. Abo lama khaina thangkhe 1 taka 2 taka ni samung ya. Samung abo kisa 100 meter khaina thangkhe se nini abo 2 hoite 3 lakh nangwi thango. Abo chwng to, abo to ani pocket ni buya. Ang to subdivision officer se. Acha bai, nwng satungo bachai tong phano, nwng satungo bachai tong phano, ano bo bachai tonwi rwdi. Kebo sanction khlai maya. Lama kaham ni bagwi chwng khaijak do. Hinkhe khwnaya chini kok no, hinkhe chwng amoni bagwi se chwng tabuk tai waisa chwng omo haikhe ma khailai o lamani bagwi. Abo wngnai bwle. Wngya to wngya bwle. Norok jodi bisa chai hwnkhe norok direct BDO office o. Acha, joto bai kok sai tongya, norok BDO office thangwi nai malai di. Already sanction dangjak wngya, norok nai nai. কিন্তু world bank প্রজেক্টে আছে আমি দেখছি। না, স্যার, এটা আমরাও জানি, ওই ইঞ্জিনিয়ার সাহেব আমরা কইছে, এটা Tainai, tainai, tainai dise, tainai korsa. Already World Bank. Ang chengna kok saya. Borjontila Fire Service. O kwchar thani chwng chini ordo Lambra bazar simi nongya, ayang camp tongnai, TSA camp. Kintu sir, chwng Ekchori. Amni upo khaidi, chwng immediate jodi samung wngya khe, chwng tani waisa chwng mo hai khe wngnani chwng baddhota wngnai. Hingke sir, no, soi riwi, chwngbo kisa copy lagnai mono. ওই তো লেখা, ওই তো লিখে দিলে, ওই তো সই দিলে, ওই তো সবাই সই দিতেছে। ওই তো সই দিতেছে তো।